Нимә? Нимә? Денис, беҙ бында нимәгә сыҡтыҡ? Белмәйем. Арсен, Нимә? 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 Эй, сыҡтыҡ әйҙә. Эй, туҡтағыҙ. Беҙ сығыш яһарға сыҡтыҡ та. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Сибайҙар. Һеҙҙең алдығыҙҙа Сибайҙар, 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 Сераға байҙар. Шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Сибайҙар, Астағфирулла КВН командаһы. Беҙ егеттәр, беҙ егеттәр. Беҙҙең дүртенсе егетебеҙ ҡайҙа ул? Ысынлап. Воу, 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 воу. Воу, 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 воу. Мин аңлап етмәйем, һеҙ кем ул? Ҡустым, ағайҙарың менән һаулыҡ һорашып үтмәйеңме? Йә. Беләм, ҡустым. Мына Радий Фаришевтың Фидан Айман тоже һорашҡы килмәй, һорашты ла инде. Улай булғас, танышып үтәйек. Алишер. Арсен. О, матур исем. Алишер. Мирза. Матур исем. Алишер. Денис. О, матур исем. Ысынлап та. Алишер бигерәк тә матур исем икән. Алишер, һинең командаңдағы ҡалған егеттәр ҡайҙа ул? Эх. Улар дәрестә йөрөмәгәндәр. А, дәрестә йөрөмәгәндәр. Егеттәр, беҙ Сибайҙан булғас, беренсе үҙебеҙҙең байлыҡты күрһәтергә кәрәк ине. Хәҙер. Ошо пакетҡа серуны тултырып алып килер кәрәк ине. Ярай, егеттәр, ҡарағыҙ әле, беҙҙең от души ғына миниатюралар тураһында йыр. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Туҡта, туҡта, улай йыр юҡ та инде. Ул беҙҙең миниатюралар ҙа юҡ та инде. Егеттәр, әйҙәгеҙ үҙебеҙҙең команданы таныштырып үтәйек. Был Денис. Денис ғаиләһендә беренсе бала, как говорится, первый блин комом. Был Алишер, ул ғаиләһендә өсөнсө бала. Алишерға ҡараһаң, аңларға була, уның әсәһе бөтөнләй ҡоймаҡ ҡоя белмәй икән. Был Арсен, ул үҙенә һаҡал үҫтерергә килә. Юҡ, теге крутой, крутой күренер өсөн түгел, просто башындағы биттәренә уже урын етмәй башланы. Ә мин, Мирза, мин инде качок. Һин нимә, балыҡтарыңды ғына качать итәңме әллә? Егеттәр, мына тағын бер йыр. Беҙҙең спонсор тураһында. На-на-на-на-на-на-на. Мирза, туҡта. Улайҙар йыр юҡ та инде. Ул беҙҙең спонсор ҙа юҡ та инде. Һәм егеттәр, ҡарағыҙ әле, ошо сығышыбыҙҙы беҙҙең директорҙың һүҙҙәре менән башлап киткем килә. Я просто беҙҙең директор һөйләшә белмәй. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, Өфөләге бер ир менән булған хәл. Юғыҙ, юғыҙ, Фери, Фери. Керә быны, керә быны. Порошок, порошок. Таҫтамал, егеттәр, таҫтамал. Шунан, Радий Фаритович, таҙарҙымы? Таҙарҙы. Китек, ғаиләлә булған хәл. Шунан, оҡшанымы? Эйе. Беләм. Мин дә беләм. Ә быныһын инде һин белмәйһең. Хәҙер минең ирем ҡайта. Ирең ҡайта? Ҡайтып та етте. Привет, короче. Сәләм. Сәләм, күрше. Кил әле унда. Нимә, күршене өйгә алып ҡайтып йөрөйһөңмө? Бар иҙән тиеү, өйгә осраҡта. Сәләм, күрше. Хәлдәр. Беләм, сәғәт төнгө өс, ҡолаҡҡа инә йөрөү. Мин һиңә всегда рад. Һиңә бер нәмә әйткем килә. Нимә булды? Һинең кәләшең булмыш инде. Шуннан нисек? Дуслар, күз алдыгызга килтерегез. Ради Фаритович менән Башкортостан прогулкалар. Эх. Ради, миңа һинең менән бик нык күңелле. Беләм, беләм. Рөстәм, Мортаза. Сәлам. Привет. Яңы егет тапканың икән. Әй, көрәшче, ир егет. Ярый, озак калып тормыйк, һау булыгыз. Янем, улар кемдәр булды ул? Беләм, кадерлем, кемдәр булалар да, улар уже в прошлом. Дуслар, күз алдыгызга килтерегез, милләтләр төрле стадиягә бүленә. Шуның беренче стадиясе. Бер-береннән бик нык оялган пар. Бер-берен бик нык яраткан страстный пар. Һәм инде икәвәндәр. Это же корот! Егетләр, туктат. Это же корот! Егетләр, булды, булды. Все, все, все. Это же корот! Тун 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 тун. Егетләр, арада, менә Фидана яңарак Ради Фәршина фото эшләй инде, өт. Икәү бик нык охшагандар. Ничек? Икәү әле 55 яшькә күренәләр. Менә кешеләр әйткән булалар инде. Ер шарында кешедән куркынычрак йән юк дип. Карагыз соң безгә. Ничек кенә без куркыныч булаек инде. Ничек кенә без куркыныч булаек инде. Шулай итеп безнең алдыда булды Астагфирулла Кендек КВН командаһы. Сибайда кытыкламак та көлдерәбез. Зур рәхмәт!